Hnub no peb mus ua si, peb mus ua si, peb mus ua si nraum Nyab Laj. Saib no peb cog mus saib kwv tij. Dav ne, dav nplog. Mus qhov no. Mus nrauv cov lib ntawd fev kawg mas. No yog txog das Nyab Laj lauj. No yog das Nyab Laj. Kuv lub koob no. Hnub no rov qab los txog peb lub qub zos, rov qab los pom peb daim liaj qub teb, ua rau kuv rov cov dheev lub neej thaum me. Peb tuaj ua si na cov txiv ntxawm, peb tuaj tim no tuaj, lawv lub zos no muaj 278, ib npwj yog cov coob dua na, peb cov kwv tij cov coob dua na. Peb tuaj muaj 12 leej, tuaj ob tug yawm yij thiab ib tug muam, thiab txiv hlob thiab niam hlob nkawd thiab kuv thiab kuv txiv thiab ib laug thiab phauj thiab ob tug niam tais tuaj pem thoob tuaj thiab, peb 12 leej tuaj. Hnub no peb yuav tab tom tuaj txog hnub, peb tuaj txog tsaus ntuj hnub sawv ntxov na. Los peb cia zaum hauv npiaj, peb haus ib lub tas no lawm. Tab mas tej tsawg twb pab. Ntuj na, tseem kom nej mus ntxuav nej mus ntog nas tej ntxuav khab twb ces peb tau tag. Peb mas ntshe peb tuaj pom nej tas, nej tuaj pom peb, peb tsis tau de nej ntxuav tag. Koj niam hais li ko, peb tus no peb tseem yog xab maim thaum ub, peb thiaj tseem ntxuav dej ntxuav tag. Peb tsis tau de nej ntxuav tag peb na. txog Nyab Laj teb, mus pab noj dhau. Lawv kom ntxuav taws, ntxuav yau. Rhaub dej ntxuav taws yuav pw lawm. Rhaub dej nyaib ntxuav taws. Suav niam wb ob tais. Ko taw na lub txeeg los siv yog kwv. Muaj dab neeg hais zaum no na. Zaum no. Niam hlob, tsis hais rau Peb tuaj Nplog teb tuaj, peb tuaj saib lawv tij ntxawm Nyab Laj. Tuaj txog lawv rhaub dej ntxuav taws yuav pw. Nplog npaj noj tshaj li. Ua cas luag li. Xav tsis tas. Tus laus zog na. Hlub wb tshaj. Hlub tiag tiag suav niam. Tham tas yog lawm thiab. Nyob zaum txog tiv no tod. Pua tau chaw ko ces yog ti ces mus pw lwm qhov, ntawm ko lawv yog txiv neej pw los. Noj mov, yuav haus los cia hnub twg lawv rov qab los los. Los tsev tub, yeej tsis tau pub lawv mus tsev os. Xav ntshe yog leej twg no tsis pom koj nyob hauv. Thaij saib. Tuaj saib kwv tij muab npas thwb cia. Tuaj noj mov. Yog koj yog kuv nco tau Muas Xyooj los na, yog koj tsis paub Yaj Zam Teev ces koj tsis yog Muas Xyooj li na. Me tub Son na, siab tuaj, tus no vất vả na, tus tau na. Chúc me tub muaj đam muaj zog na. Tsev neeg no xwb, tsis cov phau ib tsis tau, hais coj txog tab toom, cov tab toom ib tuaj coj cov yus cov txheeb ze xwb yog ces peb hais tias peb tuaj qhov no tas peb ua si tag rau peb mam mus xyuas neb no, mam mus xyuas neb no tub na, peb mam mus xa pa tab mas hnub no los xyuas neb no ua cas koj txiv twb tuaj tag rau koj niam xwb ces yog npaum li twb tsis mus tsev txhob xav li cas. Zoo siab ua tsaug ntau uas tus me nyuam nej tsum ib tsum mov los tias tus ib tug npua rau peb noj los ua neb tsaug ntau ntau na. Yuav tsis zoo li thaum ub ua tsaug qaib tsaug npua xab nim no es ua tsaug li no xwb los txhob xav li cas. Haus lub cawv ua li zoo siab. Haus cawv ces pem qhov thiaj yog tib si. Leej twg tsis paub Ntxoov Tsab, koj tus koj niam Ntxoov Tsab tus ntxhais? Yog, kuv mas zoo siab tshaj plaws na. Tseem yog kuv tus tub, tus nyab tseem yog koj tus ntxhais thiab no ces kuv zoo siab. Wb lub neej ces zoo kawg li no li os. Ces kuv zoo siab tshaj plaws nug tias kuv tus nyab tseem yog koj tus ntxhais thiab, zoo tshaj plaws li. Zoo siab tshaj na, kwv tij txhob sib tso tseg nco ntsoov. Tsis zoo lub ceeb tsis tab puag kaum mus txib koj txiv los yog muaj soob lwm yam teev thiab los nyob rau rooj teb no. Koj txhob kam ib txhia qab os, muaj soob lwm yam teev thiab los nyob rau rooj teb no, thiaj muaj Yej Xyooj. Ces Yej Xyooj yuav tsum pw, kuv txawm hlob kuv yuav pw qab hwj chim rau koj. Kuv tsis nyob saum qaum hwj chim, kuv muaj kuv pluag koj muaj koj pluag kuv tsis tau hais li kuv. Kuv los raws nej xwm txheej, kuv txiv pw koj txiv qab hwj chim, kuv yeej pw qab hwj chim. Ua li yam twg ua tau tab sis kuv tsis pw qab hwj. Tsim nyog koj mloog koj kuj mloog kuv thiab yog, tab sis mas hais kiag tias lo lus tias Kuv yuav tsum nyob theem hauv qab. Kuv tseem hlob los kuv tsis nyob theem hauv toj. Theem hauv toj ntawd cia koj mam txhawb kuv xwb os, kuv yuav tsis txeeb theem hauv toj nyob. Txhob tham tsis ntau, tab sis muaj tej hnub kuv tawm liaj nplog ko ces yog kuv mus lawv txhom kuv qhov twg ua cas ces hu txog koj ces koj tsis tau pab. Lus tus kuv twb pab koj, kuv tsis pab cas. Twb hais na. Koj qhov cawv koj kuj txhob haus ntau, koj tsuas yog koj pw peb haus peb. Koj nyob no kuv tsis qaug cawv puas cas los kuv vwm cawv no koj kuj thiaj vwm no. Yog qaug cawv no koj kuj thiaj qaug, yog koj tsis tuaj tsis qaug. Koj tab kuv tseem los mus thov txim koj noj mov na. Noj mov na, yog tsis pub noj mov ces tsis tau noj mov los. Yog koj tsis pub noj mov kuv tsis kheev tiag. Kuv twb tseem hais ntau muab theem xyuas kiag no kuv yuav ntshai tsis. Kuv mas yog bí thư huyện ủy peb kuv hais ib yam lawm. No ces yog kuv tuaj ces yog kuv tsis mus tsev ces ib tseem kuv txhob. Ib laus thaum koj twb nyob no, lawv hlob mas yog cov tsis to taub mas hais no mas lawv tu siab. Đúng rồi, lawv chim kiag. Bí thư huyện ủy tuaj lawm tias, koj tau taub hlob mas, mas vam tias tom laus ua cas yuav zoo txoj kev. Kuv rov qab los vam hiam kuv, vam rov qab los vam khawm nkaus kuv. Koj kuv mloog koj tham me pob tias vam tias bố già, bây giờ con mới hiểu bố. Vam muab kiag chìa khóa kom vam kuv. Saib phim koj kuv twg, saib phim ib puas tau mus koj koj twg cas kuv nrog vas. Zoo li nyiam koj niag vauv niag ntxhais thiab. Yus tawm rooj plaws, yus tseev yeej yuav mus nrhiav yus txiv. Yog mas, xav rau lub teb lub chaw thiab, tsis yog yus ib leeg kom nyiam, nyiam qab ntuj no. Niag koj leej twg? Koj nyob pem los? Nyob pem. Ua lub tsev me me, ua lub cooj qaib. Tshuav ib niag nrog koj xwb. Tshuav tus tub ntxawg nrog xwb. Kav chawj, nyab, tsis yog li koj no, yus yug tau ib pab los luag twb tsis xav yuav yus. Hnub no peb yuav tab tom tuaj txog hnub no, peb tuaj txog tsaus ntuj no, hnub sawv ntxov na, peb tab tom pem ua si ib pliag na. Tshais tas ces yuav pem ua si na. Ua si qhov twg? Ua si Diam Npiaj Nroo na. Nrog peb mus ua si na. Noj peb caug yom? Noj peb caug na. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus, hnub no zoo hnub zoo siab peb tau sib ntsib, ib xyoos ntev ntev 12 lub hli, nws rov puag ncig los txog peb lub peb caug. Peb lub peb caug yog ib lub me xyoo tshiab, yog hnub zoo siab rau peb tej txiaj ntsig khwv ib xyoos dhau, yog hnub los so tsis hais tus hluas tus laus, yuav los sib sau ua ke zoo siab txhawm rau lub xyoo. Yuav los mus nqees tus nyiam los nqees plig kub, plig kis plig tug yuav nqees plig qoob plig loo, txawm yuav mus poob qab hav rau tej qab rooj, muaj qaib muaj noog nqees lawv thiaj los rov qab. Tsoom niam tsoom txiv yuav tuaj txhawb nqa rau tej tub ntxhais hluas, tuaj nqaus paj nqaus nruab, tuaj xaiv vauv tuaj mus xaiv nyab. Peb tuaj txog tab laj nyob rau Diam Npiaj Nroo, tab laj loj, zoo yam teb chaws no yog tab laj xaub. Peb mus hauv tab laj peb mus tos lawv kwv tij tuaj txog peb mam mus nram Hav Nois tsi, peb mus nram Xab Pas na. Peb mus ncig taj laj. Thaum lub ub mus mas lawv yeej nqaus kiag no ces lub xuam no, lub xuam xiav rov qab lem kiag lawv kav tau. Peb no kuv yeej nco lawm peb uas kaj dab pug no tsis pub mus no. Tab qhov tsis pub mus, txog qhov ntawd kuj tsheb loj mas kuv pais lawm. Tab lawv tsis qhia tias tsheb me mus tau, koj cia tsheb me mus koj lam mus thiab. Saib daim peb liag kav pij hab. No yog lawv lub teem Lais Tsau. Txhob thaij mus kev. Tsis hais Hmoob txuj ci dab qhuas, txhua yam tso pluag rau yus no nqa. Peb mus txog ntawm lawv qhov chaw ua si ntawm tus chob iav. Ntawm no tus qis xwb os. Ntawm no qhov chaw ua si coob tsuag saud. Peb tseem mus rau tus puag pem no. Chaw nres tsheb xwb. Ib pliag peb mus saum no, ib pliag peb mus nce tus no ntag, ib pliag peb mus nce tus no, mus saum tus chob iav no, mus saum ntuj.